Buonasera, siamo qui nel Super Cinema per cantare, c'è anche il nostro amico, come si chiama? Fabiano. Fabiano Morante, ufficio Gianni Morante. No, stai parlando. Cancella, Ma queste sono tutte, c'è anche la consiglia che le portare Consiglia Lorenzo. Che la consiglia, come state stasera? Come vi sentite? Contenta? signor Nunzio. C'è anche Nunzio, Una cona gragna. c'è anche Nunzio di Torre. Chi c'è sta No, vieni vicino a me, fa un presto, vieni a qua. Ecco, via. Vai! Che ma se ne ha cominciato a sfidare la paura che non si può fornire. Alla grande. C'è molto gol. C'è anche Francesco. E fan salutare a modo tuo, a Mamma così mi chiama, ma lo figlio, ma che me ne so asciugare. E fan salutare a modo tuo, va. Fan salutare a modo tuo, Un saluto. A modo tuo. Allora un saluto, Alla memoriale. un saluto forte forte per tutti gli amici di contatto. Lo vuoi contare? Contattatemi. Ritmi urbani. Anche Michele ten bello Basta. Ma San Gennaro, ma devi fatta la